Hello, sopite ho. Tuni khon jong thusim thah khat ana ngai kit tau hite. Amasapen in viewers jouse le subscriber ho, nabonchauvin kum thah chibai kahin bol cheh uve. Tuni khoa thusim ina ngai kit diu chu ahile, gollui thusim, mi hangsan khat le nelhou loi thilha ho ki-engbolto dan ahije. Lunglut tah a bula kona chaina gei ngai din masapen in ikitem uve. Tun thusim ana ngai taute. Masang lai chun thinglhang kho neocha khat ana umin, hiche kho chu gamgil lah a um ahivangin, agam ago le hui nundan ho anomin, chule sa le nga jong atamin, lou muchi ho jong apha thei lheh in ahi. Hiche kho a chun pasal mi hangsan tah khat jong achengin, amin hi thusim a akisei tha pon, angainopna ding le aseinopna din eihon Hangpu tin ana minvo jeng u hite. Khosung mite chu kumseh le lou akijao khom jiuvin, abang le sim lam avat un, abang le mal lam avat kit un. Hiti chun so lam lhum lam tin kumseh le lou mun chu akhel lele jiuve. Kum khat hi lou avat kit tauvin ahile, agam chu aphat lheh vangin agimnei lheh jenge, ajeh chu lou phah masang jep a chun vadung twilong khat aumin, vadung panga kol ho a chun songpi lentah tah jong aumin, chule thingphung lentah tah ho a khaogui sao tah tah ho akikhai sao sao jeh chun agam jong athim lha jengin ivet le kichat chat amo um jenge. Lou ahin hal un, chang le mim ho jong ahin tu pan tauvin ahile, agam umdan gimnei nama chun husagin kidang tah tah ho jong ahin ja pan tauve. Hiche jeh chun khosung mi ho chu akicha thei lheh un, tukum ilou bolnau vang hi ilheng khel lheh jeng tauve tin khat le khat chu akihou pan tauve. Nikhat numei khat hi achangseh in louva agachen ahile, thilha ten ana lhem un, husagin kidang tah tah abol un, achaichainan akom avel lah a ahung lhai le jeng tauvin ahile, numeinu jong akicha valin, khohe louvin alhu den tan ahi. Nilhah geija jong ahung kile louhel phat in, khosung miten jong lungdong tah in agahol un ahile, alhuhna muna khohe louva ana kijam jing chu agamudoh tauve. Chuin amahon jong ahin pouvin, jen thei thei jin ajen pan tauvin ahile, achaichainan numeinun jong kho ahin hen, thilsoh umdan le athilto gimnei dan ho chu kichatah in ahin seitai. Khosung mite ana kichatna kah uva, hitia numei khat in hitobang thil ahin to a kon chun, akichatnau chu asang dehset in, hiche nikho a kon chun koimacha jong achangin lou lama ache ngam ji tapouve. Che louva akhoh val teng akihouto un, ache khom un, ahung lhon khom kit jiuve. Aumdan chu thilhate chenna gam akivat kha u hidan ahije. Gollui mi ho chun thilha hi mitmu theilou, lhadam jong aumin, chule joumi, tanbesan, gamnupi, chomnu, nelhou loi, khalbompu tin ajat jat in ana seikhen jiuve. Chule tunia imin phah lou jong tampi aum nalaiyin, tunia thilha isei u hi nelhou loi ho ahi tin akisei e. Nelhou loi ho hi neocha cha ahiuvin, a-enga engse jeng ahiuve tin ana kisei e. Khosung mite dang jouse kichatah a aum gam tah vangun, Hangpu chu a-olmo himhim pon, alouva bol ding kho anei phat in, achangseh in lou agageh kigo tan ahile, akhosung mite chun akichatpi thei lheh un, nachangin che hih beh in tin, thilsoh umdan ho chu gimnei tah in aseipeh un akham tauve. Hinlah Hangpu chu mi lunglen kichatna neilou ahijeh chun, konepi aseipeh vangin a-olmo pon ache thouthou ve. Ache che le lou aphah kona vadunga lei alem pet in, thilha ho kihoulimna chu aga agalja in, mihem ho vang hin eikichat lheh u dan ahitai. Koimacha jong louva ageh ngam tapon, koima jong achangin ahung ngam ji tapoi atiuvin, mihem hon akichat a chu akitai thei lheh un akithang at lheh jeng uve. Thilha ho kihoulimna chu aman jong kihetmosah tah in adalha paipai tai. Lou buh alhun phat in thilha hon abuh sung thang dia ana lhapeh ho chu asutheng in, thilha ho chungin alunghang lheh jenge. Nelhou loi hon jong gala konin Hangpu chu ahin muvin, kidang tah in mi khat louva changin ahung e, agih ngeingei le vang jan teng ibolchah diu ahi tin akihoutoh tauve. Jan ahung hi phat in aman jong buh sunga chun lhum mei akiti in, olmo lou tah in akijam tan ahile, thilhate chun ahung lhem pan tauve. Bang ho chu ajut un, husagin kidang tahtah ho jong abol un. Hangpu chu lhep kichat thei ding tin, akichat theina din ajat jat abol tauve. Hinlah Hangpu chu aolmo pon, atimul jang khat jeng jong thou louvin, nomtah in akijam in a-imu teitei jeng e. Jingkah in tujan chu kaha imut ten dan ham, kangong jong ana doh leuve tin thilhaten jana ahung lhep u chu ima louvin agel in, ahet phah lou abang jeng e. Jingkah an aneh chai phat in aman jong lou laiya mai le bal ho chu alhoh khom in abuh mai a akoi e. Bol thei thei abol chai phat in ama jong vadung langa twi aga kisil in ahile, hiche kah lah chun thilhaten amai le abal koi ho chu ana thethang deh peh kit uve. Chuphat amapa jong alunghang val in, hiche ho loi vang hi kabolchah teitei ding ahi tin lung agel tai. Thingphung len sangtah hoa khaogui hung kivol lha ho chu asat tan in, kitulna din lui nomtah asem in akihot tan ahile, thilhate chun gal a kon in ahin veuvin a-otcha thei lheh jeng uve. Phat chomkhat jouvin amapa jong buh langa che abang in aum in, songpi lah a chun akisel in thilhate chu achang tan ahi. Thilhaten jong Hangpu chu che hitante ati jeh un, kitulna lui ling asem ho a chun ahung kitul un, anom e, anom val e, atiuvin achaichai nan Hangpu chu aga chou kit un, Hangpu jangbong jangbong atiuvin ahile, Hangpu jong alunghang val in akiselna muna kon in ahung lhaidoh in, thilhate chu mat ding agong in ahile, thilhate chu itih kah a hung chom lhauva jam mang u ham aheman pon, agenthei val jeh un aman man kit tapoi. Jan ahung hi kit phat in aman jong thoh a chun mei atih in, jingkah an meh a nei din mai akihon tai. Hitia mai atam a akihon pet chun thilhate chu alhem din ahung kijot kit tauvin ahile, aman jong olmo lou tah in, hung lut uvo, ipi nangaichat u ham tin thilhate chu aga houpi e. Chuin thilhate chu guhthim in akihou tauvin ahile, achaichai nan lut dingin akiphatsah tauve. Hichun khat khat in ahung kijot lut un Hangpu koma, ipi nahon ham tin adong tauve. Hangpun jong, jingkah an meh dia mai kakihon ahibouve tin phatechan ahoulimpin, thilhate chun ase ima seilou jeh un imacha alopoi. Thilhate chu aummo thei lheh un, bangsah abang lhanga akal un, buh sung chu alet aneuvin achon kimvel soh jeng uve. Ache ding phat uvin Hangpun, tujan vang neihin suboi kit tahih uvin tin availhah e. Thilhate jong apotdoh doh un, Hangpu jangbong jangbong ati kit tauvin ahile, Hangpu chu alunghang val in agophel aladoh in, thilhate chu akap tan ahile, na asa val un akisep lhu sausau jeng uve. Gophel iga tiu hi tulaiya kol hon ajoh ho, khainai gophel iman ho hi ahipon. Gophel tahtah masanga pu le pa ten ana man jiu, thal tobanga kisem, go le tingkhao a patna ana kisem jiu ahi. Sai le chang koina ding abom jong asem jiuvin, akap themlou hon ikap le ituhna, ikhut khat lang akikap kha jeng ji e. Kaneo lai chun ken jong tehse khat in ana kichoi ji chu kana mukhan, deichom in khat jong kana kisemsah e. Tulai in vang koima chan jong amang tapon, mu jong akimu kha ji tapoi. Gophel a akapna chu thilhaten jong na asa thei lheh un, lelsa san akichul pumpum un, ajam mang tauve. Chun Hangpun, namai khah nau chu le em? Nahin nungsei kit leu, hisanga khoh jo chu naneh kit diu ahi nalai e, atin. Thilhate umchan chu anuisat pumin, imu din abuh sunga alut kit tai. Jingkah in ama jong matah in akithouvin, songpi chunga kon chun oltah in akaldoh in, thingphung chunga khaogui, lui linga asem ho chu agasat geng gam tan ahi. Chujouvin amapa jong alou buh langa ache kit in, beng lentah khat sunga mai le bal ho chu dimset in akhum in, Namkol chu akale langin asuto kit in, sun ahung hitan, amapa jong agavahdoh in ahile, thilhate chu lui linga kitul din ahung kit tauve. Akaldoh phat un, nomtah in akitul un, Hangpu jangbong jangbong tin, Hangpu chu ahin cho pan kit tauve. Hitia nomsatah le engkhan tah a um pet un, khaogui kisat gengna mun ho chu ahung tan in ahile, tol sese nan akinei gam jeng uve. Alel thei lheh un, Hangpu chungin alunghang thei lheh jeng un ahi. Phulahna din Hangpu umlou kah in, abuh langa ache kit un, thecheh thei thei chu agathecheh kit tauve. Alah uva khat chun, bal le mai dimsetna kikoina beng chu agapon ahile, hiche pettah chun Hangpun khetbu ahin kichoi in, adel tan ahile, akale langa namkol kisuto ahi jeh chun, asut lham vah thei tapon, hiche pohgih pohpum chun thi le hin kikah in ajam e. Aloi dang ho chu aleng mang tho abang jeng un ahile, muphah hi gam tapouvin, bengpopa vang chu Hangpun hat del in adel in ahile, thilhapa jong chu ahat lheh in, apohgih pohpum in ajam jam jeng e. Thilhapa jong chun alel lheh jeng tan, hinla namkol kale langa kibuto ahi jeh chun, anga thei himhim tapon, lel sasan, hichu apon, thi jam in ajam in ahile, achaichai nan, athilpoh agih val jeh chun, namkhao chu ahung tan in, thilhapa jong ajam mang tai. Hangpun jong mai le bal thangdeh a um ho chu ahin kilo tup in, buh langa ahung kit tan ahi. Thilhate chu Hangpu chunga alunghang cheh cheh un, phuba lah ding anom thei lheh jeng uve. Hinlah Hangpu chu mi lunglen tah le mi hat khat ahi jeh chun alona ji himhim ahethei tapouve. Hijeh chun jan in Hangpu koma ache kit un, neibol gimnau asang val in, nachunga kalung adam thei tapoi. Keiho hi kaneo thei jeh uva nei nuiseu ahin, kapu, maidung saopa kahin kipui diu ahitai. Nakingapchat hinam tin challenge agabol tauve. Chuin Hangpun jong olmo lou tah in, nanop nop u gakipui jeng tauvin tin adonbut e. Chuin thilha ho jong acheuvin, maidung saopa komin thil umdan ho chu aseipeh un agakipui tauve. Hiche jan a jong chun Hangpun jingkah an me din mai me mama bel len khat a ana kihon kit in ahi. Phat chomkhat jouvin thilhate jong ahung lhung kit tauvin, Hangpu koma, kapu, maidung sao kahin kipui tauve. Hung doh inlang hung kimupi tan tin agasei tauvin ahile, Hangpun ama joh chu hin puilut un, kamehon kadalha nompoi tin, maidung sao joh chu ahin puilut diuvin aseitai. Chuin thilhaten jong adonbut kit un, ama hung lut thei ponte, amai asao val in, buh kot in jong dol ponte atipeh laitah un, maidung saovin ipi me nahon ham tin Hangpu chu ahin houpi e. Hangpu aga kinung hija avet le, maidung sao chu kichat chat aumin, amit teni jong apol lha jengin, amai seh seh jong chu buh kot chun adol pon ahi. Chuin Hangpu jong olmo lou tah in, mai me kakihon ahije tin aga donbut in ahile, maidung saovin, kei jong nei nehsah u, namehon chu atuituh val e tin ahin sei e. Chuin Hangpun, henge, nanehsah nange, nakam ana kah in atin ahile, maidung saovin jong akam chu ahin kan ahile, akam hom let dan dan chu a-oi sung lam gei jong mupha in aum leuve. A-oi sunga chun salu keu ho le sagu ngagu dimsetna um ho chu aga amun ahi. Chuin aman jong meso lih a akihon pet chu adom lhan, amai laitah chu athekhum peh tan ahile, maidung saovin jong alel lheh in, buh tol a chun akiseh vel jenge, alel val jeh chun ajam pai pai tan ahile, aloi chapang dang jousen jong anung chu ajui cheh tauve. Chuin thilhaten jong maidung sao komin, iti nang lai lai najam jeng ham, hiche gamsunga nang kisonpina jal a kichenga, nang geiyin Hangpu alona ji nahet lou le, keiho ipi kati diu hitam tin, maidung sao chu a-oimo tauve. Chuin maidung saovin jong adonbut in, mesa eithekhum jeng chu nop nahisah u ham, kei chun la, kalim le kamel mu jongle, kicha a ti kithing jeng ding ham katin. Hangpu vang chu mi kidang mong mong ahi bouve. Kei le tu pet in kahiti jeng tan. Nangho jing teng gache uvin lang, ipi mong mong abuh sunga khu akikoi a, hiti tah a khu pang jeng thei ham, gaphochen uvin. Akhoh le thil manlu sana le dangka ho akisel jong himai thei ahi. Kahung dam teng keiman ol in bolchah phakit nange, hiche gam hi i-otdoh louhel diu ahi, atin. Aloi chapang ho jah in hiti chun aseitai. Hangpon jong, thilhate chun ipi ham khat be ahin bol kit teitei diu ahi ti tahsanna anei jeh in, ajing nikhon pheh ana kijil khum in ana kisel tan ahi. Thilhate jong alamkai puvin asolnau bangin akigong un, Hangpu buh sung gakhol le din akipatdoh tauve. Gal a konin Hangpu chu um ham umlou ham ti hetna din Hangpu Jangbong, Jangbong tin aga cho pan kit tauvin ahile, Hangpu chu thipchet in aumin ahin donbut himhim tapouve. Chuphat in thilhaten jong, aumlou khat tou hinte, atiuvin, Hangpu buh sunga chun alut un, hon thei thei ahong un, thil manlu khat tou aum jeng dem tin ahol lele tauve. Imacha chu la amu kit pouvin ahile, alung u adong thei lheh in, Hangpu hi ipi jeh a hiti pan jeng ahi dem tin alung u akham thei lheh jeng tai. Chuin alah uva khat chun alu ahin botdoh in, aloi khat chu bol bangin apehpeh e. Aga peh ji lhon teng aluchang keu chun ana e tin ahung peng jah ji e. Atahsa keu chun kho amu theilou jeh in akeu keu pou apeh jin ahile, aloi dang ho chun anuisat un, asalah lah jeng jiuve. Alah uva khat chun chithei sin aga hongdoh in, aga ali in, ipi ham, a-al jap jenge, ahin tin ahile, lukeu chun twibuh hinte tin ahin donbut e. Hichun Hangpu jong akitem jou tapon, twibuh ahipoi, chi ahibouve tin akiselna muna konin ahin seiyin ahile, thilhaten, tua hung pao chu koi ba ham tin khat le khat akidong touvin, alungdonpi thei lheh uve. Chun Hangpu jong akiselna muna konin ahung chomdoh in ahile, thilhate chu akicha thei val un, hahjam in ajam cheh gam tauve. Hinlah alah uva alu botdoh pa chun alu akiholmo den jeh in kho amu thei pon, ajam thei tapoi. Alukeu chun kho amu vangin achat thei kit pon ahile, Hangpun alukeu chu alan, injo a chu ipi nasei u ham tin adong e. Chuin thilha lukeu chun ahin donbut in, Hangpu Jangbong bonglou katiu ahibouve tin ahin donbut e. Chuin Hangpun, najou jou sei hih in, jou nasei le katha jeng ding ahi, atipeh kit in ahile, thilha lukeu chun, Hangpu Jangbong Jangbong katiu ahinai, atin, ahung nuijin ahile, Hangpu jong alunghang valin, tol jep jep nan anei tan ahi. Chujouvin atahsa le alukeu chu achom chomin akoi khenin, twisa sajap athe khum tan ahile, oltah in athigel lhon tai. Chuin aman jong asa chu achen nong nongin, bel lentah khat a ahon tan ahi. Chi le malcha kituh selin alha in, kanjadu jong phabep pi alhah than, amin phat in, buh tol a adomdoh in, thilhate chu akouvin, Vo Maidung saopa le aloi chapang ho, same kahon e, hungun, nekhom naute, atin asam tan ahile, thilhaten jong gal a konin ahin jauvin, phatechan thu kisei chu angaiyun ahile, same ne dia hung kisam ahi jeh u chun, athao anom thei lheh jenge. Chun Maidung saovin aloi ho komin, ana um tauvin, keima gache vah nange, atin, ahung len thon, me chu abel pumin ahung kidop mang tan ahi. Hangpu mitmu mu din, songpi chunga chun akaldoh un, Hangpu duchat chat din sa chu ane pan tauve. Aloipau sa aneh u chu Hangpun gal a kon aven athim nui nui jenge. Aneh chai kei phat un aman jong gal a konin, nasa neh u chu tui mong mong hinam, aga tin ahile, thilhaten jong engset in, atui hih beh e, iti mihon jong natho ham, tin ahin donbut uve. Chuin Hangpun jong engset in, iti ba tui ding ham, nasa neh u chu sa tahtah ahipoi, nagolpau sa chu kahin honpeh u ahibouve, atin, thu tahtah aseipeh tan ahile, thilhate chu alung u ahang thei lheh in, agolpau sa aneh jeng u chu akideimo thei lheh jeng uve. Melah a chu kanjadu jong kilhah tha ahi jeh chun, phat chomkhat jouvin khohelouvin a imu lhu gam tauve. Hangpun jong athi hitauvinte, atin adon tapon ahile, jingkah lamin thilhaten jong kho ahin hekit gam tauve. Chuin amaho jong nang phelphulin akihou tauvin ahile, Hangpu lunglet val jeh le thilbol ji ho jeh chun akicha gam tauvin, i um teitei leu vang eiho jong iban thi gam diu ahi bouve, otdoh jeng tau hite akitiuvin, hiche gam chu itsasan lhalel tah in aotdoh mai tauve. Hiche ni a kon chun husagin le milhem thilha ti ho jong koiman agam sunga chun amukha kit tapouve. Thusim hi atah ahi, akisem thu ahi, akisei thei pon, ahipi chu hitale, thilha le sahang ho jengin jong mi lunglen Pathen hemi ho akichauvin aotdoh jiuve ti vang atahtah ahije. Thusim hi na ngainom a ahile, abana hung kisei kit ding ho namu jing theina din, bol thei thei neibolpeh dingin achaina penin kahung tauve. Lunglut tah hin ngai ho jouse chungin kipah thu kahin phonge, kakipah e.